Sous-titrage MFP. Vieni più attra, vieni più attra Vai a la��so! Vai a la più a la trubi! Nieto il pilota! Tutte il pilota! Vieni più a lì! Vieni più attra, Rudy! I gott with them, a me con! A me con me, me con! A me con! Release, release, release! Get up! Get up! White Marlin! ALL RIGHT! Oh!